Aphrangsi radio nangkarjudun kedo-an arat aphan nelihin pen kardom pajir-iklo. Pini nelitum a-studio along inut lun kabonda lapen lun kelun thekser abangphu aphansi chophapon-iklo. Kachopha ateng pen alangli non microphone athengno chehu cheput aphan nang-ingnitanglo. Alangli ke Sir Prosenjit Killing. Nangliphan Akashvani Diphu ahin pen kardom nangpajir-iklo. Kardom. Aphrangsi nangli methang radio nangkarjudun kedo-an arat aphan kachepachini-ikji aphansi nangchoningri-iklo. Akero piparpiklo, pini nanglitum lason achetai along nanglitum neliphan kepha pen apot. Lasi radio karju akorte lapen ingjir atum aphan mate paiphron pophron kepachini kangtung ke lahenlo. Neli men ke Prosenjit Killing lo, lapen neli non amat kedobom lake neli Rongmongve ahavar alongsi do, Kaziranga Rongmongve. Non amat ke neli keklem ke raikom saikhi, mane Forest Department alongsi neli klembom. Neli Rangsali alongsi non amat ke neli charge enbom, hadak neli IC lo. Labangso angbong pensi neli lun kelun ta nening hang-o pen apotsi apor do-an pen abang neli lun ta lundunbom. Tangte nangli kosonsi lun kelun nangli ning kehang-ilo? Lun kelun ke bihek pen ta neli ning hang, neli nonsi kelun lapu ta kali. Laso apor kemu mate laso alam kechethan nanglote dingpikji. Bihek pen ta neli ning kehangpiklo. Sitame neli hem avarsai kememedet pen apot neli lun kelunji aphan akeboi dolo, lapen pei atum sitame kroilo sita avedet pen apotsi neli pei abang arni pen nangpupu. Nang lun lunji pu mon-e sita nang kopilo kelongpo ke, pusi nang-arjujal he. Sitame neli abang lasonsi feel lo, lun alongsi angton ta dolapsi neli abang agom chelonglo lapen neli methang chemathalo. Pi apot ma pulote inut amonit kereng ak ahut ta penang an lun pen ajok monit aphan chepekeng un, lapen penang an amonit aphan chethan-i un, lapen ili ingho pen chethan un-edet alam lun pen ajok than un. Lapen adunthu abangke kithi ahut anta neli chematha dam laso alam ke di neli. Non example neli avedetlo sitame komane neli thekserlo tahailo mene, sitame thilot aphilote laso amo abang neli chibikang athai ave. Sitame non ason neli jongsi lun lun pulote neli se lapen neli kamde anta mo aphi ove aphanta neli bikang un pu alam matha pen pusi neli lun kelun abang nening hangpik. Labangso alam abang neliphan arnamsi adan nangkepi ma ta neli methang chematha. Nangli ningkan ko-an dopo lun kelun tang? Apor nangkachetonte pen apot neli 2012 aningkansi neli voreng avarsai longlo. Laso aphi 15 last abangke neli lun chengdunlo. Lapen halaso ahut pen cheng kedun puta neli la voreng avarsai keklem adak adi lapen methang ahem asai adak adi do-an abangke neli lapusi lun aphan halaso pen nangcheng masi non puta neli lunbomlo. Tangte nangli komat alunsepo ba alunsepi aphansi nangli ning kehang-ikneilo? Karbi Anglong pen pulote methang akhei alam pen abangke neli Pansing Kro aphan neli ning hang-o. Lapen ingjir anatthu pen abangke Rubina aphan ning hang-o. Lapen non Assam along pulote Zubeen aphan ning hang. Lapen Bollywood along abangke Sonu Nigam aphan ning hang. Lapen laso angbong pen nangli ning kehang thupik alunsepo ba alunsepi atum alun nangli asapso vet seta lunji ma? Nening kehangpik pulote Zubeen aphan kalanglo. Zubeen alun hedi. To, alangli lun neli asappo neli lunpo. Alun alamthe lake Mur Monore Kolpona pu alun alamthe. Alun ke ove alun ta nangnak he. Tame neli pen kachingbar asappo neli ning kehang dokok pen pusi neli labangso alun ning hangpik. Lasonlo. মোৰ মনৰে কল্পনা জেতুকা হোৱানা, মোৰ প্ৰেমৰে থাপনাত তুলসী হোৱানা। অভিনৱ মৰমে ব্যাকুল হোৱানা, মোৰ মনৰে কল্পনা জেতুকা হোৱানা। তোমাতেই হয় শেষ কামনাৰ পৰিধি, এটি এটি পল মোৰ এই পৃথিৱী। তোমাতেই হয় শেষ কামনাৰ পৰিধি, এটি এটি পল মোৰ এই পৃথিৱী। কবিতা হ'ল বুকু তুমি সাৰ হোৱা না, মোৰ মনৰে কল্পনা জেতুকা হোৱা না, মোৰ প্ৰেমৰে থাপনাত তুলসী হোৱা না। Jumesenlo, lun kelun ahin pen kachepho. Katengne un-e pen mate kachekimover kangtung apor, alam mate ahut doma? Lason alun abangke neli non make ave, sitame neli methang kachetok alun along abang do. Hala neli kelun cheng, ta kelun chenglo, neli labangso alun ke neli phli angdeng charlibom ahutsi neli labangso alun toklo. Labangso alun hala non eboi pirbi kevang pu lapte kalanglo. Neli hem lun ke ingtungduklo, lapen paprang ta ingtungduklo, rat ahongjai along ta dun ingtungduklo, sitame labangso alun ke neli chetengne nelo. Pi apot ma pulote neli sungpik ahutsi chetoklo. Monit amahang theklo pulote aning kehang ason do. Sitame aning hangpik ason pulote neli kelun helo. Lasi neli laso alun ke lasi chetoklo, lapen laphi si neli nangthedun muchot alun abang neli abengsi bikok laso alun hedi, lasi dak pangdeng hini dun alun ta. Kecheng ahut neli, nelipo, nelipei atum along sai cherapdunbom ahutsi neli laso alun toklo, lapen adap prang inglong si nelitum dolo apotsi inglong aso pinap si inglong si thedunlo, nelipo hem thengsong kimlo. Halabangso hem thengsong kekim along neli son ahong plang along ingnipo. Adap prang arni kevang ketur lote ining chiklovi titi. Mai pirthe keduk ta kopusi neli kerengdunpo ma, koson keklemsi kethekpo ma. Halaso ahut ke kopi aningkan iklo ne? Laso ahut ke neli 2001 lahai lomji. Amatsi an ke neli ning chedonpo la chek arvo along pen ar-e, aning kreng ar-e nangklolo pulote, arni nangturdun lote, ar-e ser ason sek dun pu doi-e titi mati di. Lasi alun along ta do ar-e aharling tot boring nek hing, nang ta vangji ma lason eren di pu alun along do. Lapen non eboi pirbi kevang, jadi ne thang plengplelang pu kachipu abang ke lalo neli, neli mahang thekplotlo. Tame ning kehang ason ison aplengplelang. Laso stanza hini neli lun amatsi neli ington-ikkoklo. Neli aphi matric nangpass det pen aphi ako risomar lo pusi neli ning dokdun chenglo. Amatsi ladak ako puthulo, hadak ta ako arni kangsam kloklar nangturlo pulote charlilo, hong hini lun lote lata chethek thulong. Lasi kloklar nangturing turing, pi klemji munthi ding. Lasonsi neli hadak chetoklo. Laso alun te kalanglo lake neli, neli ning kachedok nai alunlo. Lapen laso lake neli kai along neli ke-un-e kepleng namde ke hadaksi neli chibilap laso alun alongsi do lalo. Nangli methang pen kachebonda alun son ko-an do-ikpo pini an? Neli anut kaprek ketok ke neli lunlelang, neli methangsi chilun saidelang. Neli jirthong kep kesose lo bom. Ketok ke dopiklo he. Tame langsong bong pen non kelung tang an ke jirthong kep sose lo. Ketok tang lapu ne lapu diary along chibi-o pulote jir pharo phli bak ta do. Tame mo apor do lengsi lunpo pusi chibidunkoklo labang ke. Non amat kelun tang ke neli jirthong kep sose lo, neli la-an chelak hak he, ta jirthong kep ke compulsory lake dolo, lunveklo lake. Mesenlo. Nangli methang inutvet kelun alun lapen adunthu ta nangli komane anut kaprek pen lun cheto ba lun chethak lapuson lun raprap lason dolo ma? Duet song ke neli lunlo, Basapi Rongpharpi pu alangli pen alunlo, lapen Rojila Singnarpi neli bonglo alangli pen alunlo, lapen Karbi Anglong non mat nongnam chethangklong Akangsha pen ta lunlo. Adunthu arju-ik thulang. Nangli methang kachebonda alun angbong pen kopi alun abangsi nangli ning kedok nailo? Labang ke mo pen ta neli than bengbenglo. Kechengsi kelun alun abang ke lalo neli methang akai pensi chilunlo pusi la non eboi pirbi kevang pu abang nening chedok-o. Lapen aphi neli methang ta music ahin ihin asap sap chinilo pu pen kelun thu angbong lo he. La kelun abang ke non mat Karbi Anglong arat atum nangkehum piprup alun la Lipstick labang ning chingsam-o. Lapen ijir abang ke netum sakuri klem atum ke angtan damdet. Pen apotsi neli kepho phelang sitame kethekdunlong lapen karjudunlong dolo apotsi neli laso alun methang ahem asor aphan lapen methang apurial aphan ta kachethan pen pensi neli to hala kesom palong ka pu. Heloving sitame sengve kedover nangphan pu labangso alun la jirthom anvet. La jirthom kep angbong pen la jirthom abang pute nening chingsam-o. Tangte la jirthom angbong pen nangli asapso vet sitame radio nangkarjudun arat atum aphan labangso alunjir parju-ikji ma? Parju nang. Neli hala kesom palong ka abangsi lunpo. Pi apot ma pulote pei atum ta penang an arju laso alun. Lasi neli lasi lunpo. Lapen Karbi arat atum ta non ke heloving heloving adim kam achongdat angbong ta do. Halatum si methang achor, methang asomar aphan che-o si damjui titi do. Lasi laso apharman pensi neli lunpipo. Ison sai patangdet ta dolang asai pirthe la ne do. Sonia sai patangdet anta dolang pirthe la ne do. Nangtengne ne nangphan, nang-o-o ne nangphan, nemang kahemang nangphan. Pirbi kemang do-an nangpensi nemang dam, ekai pakengkam aphan. Kesom palongka heloving setame, sengve kedover ne nangphan. Kesom palongka heloving setame, sengve kedover ne nangphan. Sengve ne kehang lapu anangphan, henvo penar-e ason kalilang, phelo pen mede nangpen eke kanghon anpinlo, ekai anke rup abang nangkeju alam sengchibiri nang ansi doji, hemtun meprang. Kesom palongka heloving setame, sengve kedover ne nangphan. Kesom palongka heloving setame, sengve kedover ne nangphan. Lahenlo. Adunthu arju-ik thulang. Nangli lun bondapo pulote, kopi koson abangsi nangli kapangcheng paphranglo? Alun alamthe pen ma, mate ate-ot penlo? Neli abangke ate-ot si kelong aphrang. Ate-ot kelong ho jongsi neli lun chetokdun thekthe pute aphi laso ate-ot tengne det aphi abangke pepleng dam ta cheturok titi. Alun ahur kelong lote chingni ma tokphit nei. Muthe non ison akejoi abangke non modern, non ave kimi atum aphan kejoi abang lalo. La mobile nangklanglo pusi non ma che-record joike. Sitame neli lun kelun kecheng ke mobile ta longdun thekthedetlo apot hedi. Ining kachibi thek ko-an ma lapen halaso ahut ke disc lang. Halaso ahut ke ining chibi sungkrung. Ta non abang pute neli joikelo. Lun ahur longlo pulote neli la ko-an ma kethek an mobile along che-record po, ajo baji 2 lason apor free time longlo pulote lason apor si neli abang ketok. Sitame neli kelun ke ahur si kechiri paphrang. Neli abangke. La aphi si alamthe kechetok, alamthe kechetok po. Chepekeng pon si aphi si ako studio kedam tatu. Lapu ya non abangke. Mesenlo. Nangli lun kabonda ke kopi apor ahut si kabonda min nailo? Ajahak atum ke hong kejoi dam ahut, mate ning karong ahut, ba ning ke-oi ahut, pu lasi nangli ke kopi abangsi kipuji? Lun pu ahormu ke matha-et te langroi ason ma pu neli matha, non neli jongjong chematha di langroi ason. Laso ahormu langroi le nahok le li sitame latum che-adjust, latum dodun thek ason thak di. Lun ta lason ahormu. Nangli aning ke-oi ahut ta kenang do, ning arong ahut ta kenang do, lapen konane dambom ahut nangli ketheklong ning arong pen ta kenang do. Sungpik angbong pen le dukpik angbong ahut ta nangliphan akenang do. Lasi lun ke neli, non neli methang neli kachematha pen neli kelong ateng pulote lun ke aji apor ta chok. Nangli ning arongpik pini ke damut lason ahut ta nangli lun ahur vang. Lapen mekri, nangli methang le ning dukdet sita nangli jirpi, ba ilitum ajirpo ko mane ning dukdet ahut sitame lason ahut ta lun ahur kevang. Lasi lun ke aji apor ta vang, sitame jasemet pet abang ke, jongsi, koson ho mane angdeng dokoklo. Ning arongpik ahut ta lake ning arong si vangpo, ning arong alun si, lapen ning duk ahut ta ning duk alun si vangpo, lapen bang aphan si patampaklo ta lake medium, lason alun si vangpo. Lalo. Puthot nang arju-ik thulang. Lun kelun ase karju mesenji aphan keklem nangji ba kachere nangji lapuson do-ik ma? Do pulo sita neli ke akuru, avedetlo apot, la Arnam nangkethong ko-an ma kimi cholo, lasi laso alam chethan lote ingnek ta meme ho. Neli ke tir ke neli si sikiji pen apotsi neli lun ta lun ingtungte, sitame aphi Doctor Utpal Phukan sir abangsi try tha pulo, kecheng namcheng, neli ketok lun ta Longsing Kro aphansi palunpo pulo. Lasi nangli lun thate pu kroikre, batai nini damdet aphi ansi, Hojai pen netum kedam ta heloving lang apotsi nini an ke un-elo. Pini ke un-e te neli lun lang lang pu Kro sangho pu pensi aphi abang lun chengdunlo. Laso arni pensi lun nangkelun ke nangchenglo. Sitame neli se pulote neli ke non mat ke neli angthek kachelong pulote birik abang choret ke nangne. Birik cholote akaprek akasiksak ke ave. Hala ingkroi abang nangchingpen-o titi. Lun kelun homoi di la non neli son tha high note. Neli lun ke scale ingtui hoi. La tipilo, ajatlo la Rubina anvet neli lun asap-o, non neli scale chimilai ateng pulote lapen bari abang nang-undun. Lasi lason alun kangtui kelun ke, ba lun keprap lun ke la langjoi along abang jasemet aduk phodet titi. Ingkroi nangli-opo pachithuk mon-e. Lasi birik abang ke un-an ke chonangne. Lapen birik kecho ke okol lunsepo atum chot lapu kali, non neli kachini ateng pulote. Neli ahut pen pathu, ta pathu jai apot, lapen ahut pen abang ke la morning walk kedam ahut ason ta adap netum lapu kengkam chejorpon ahut ta laklo puta. Jongsi birik choret aruilo pulote kelak abang litchet titi. Lasi birik kecho ke aso pakom chasi keme, si ne matha anuttin ta jongsi lahai aning kehang do pulote hedi labang chekhang ni. Lapen ingsampik ahormu ta choret ta heno. Neli non ma angthek chelong lason ivet. Ingsam thupik, non ice cream ason cho, birik ason cholup te lake ice cream ke cholup te di langjoi buhidet. Ingsampo roprak ti. Ke non neli son tha ke chodun thu cholup lote ansose ti mare di. Lasi lason ivet neli non ma angthek chelong ke. Tame hala alun akuru vek along kecharlidun atum kopi tong koson tong kelongne lalo. Nangliphan ke koson ajat alun abangsi kelun mennailo lapen kelun nonnailo, ba kesungnailo? Non mat ke lun pu-an abang ke neliphan ke kelunno pu ke neli ave. Lapen akhai kaprek pule pudamdet nang hedei non abang ke akhai kaprek alun pusitame neli ning ahur lapen alamthe nening dokhak alun pulote arjuponlong pudamdet ahur abang neli ning dokok ti neli ke. Lasi lun ke neli ke classical alun ta lun me. Ba lapu ene pop song la rock pop ta lun me. Muthe rock alun abang ke lun chingsek abang ke neli langjoi abang neli un-e, neli si pen chingbar bidet pen pusi neli ke hala ke lun ingtung sita alun ke thekser po he sita lundun udak pu abang dokok. Metal atum. Oh, metal atum abang ke. Sita me baki ajat alun ta neli lun me lapen neli ning ta. Arju ta arju neli ke. Muthe ahur abang chongvaipik neli ke. Lun ahur abang chongvaidet. Nangli ke inut ingnam raikom saikhi pu. Lapen nangli methang hem asai ta do. Tangte nangli lahai asai anghor pen lun kelun lapen kabonda kosonsi apor chipi theklo? Apor ke lalo, ining kehang apot. Lasi ne matha abang ke min ke monit ke ining hang nangji. Sai le tikiji, lun le lunji, ba rat pangri, ba politics le klemji, sami ba voreng le klemji ta apor. Apor abang ke neli ke chinghon thekthe sita chinghon si ning hanglo. Ko-an ke apor che-adjust lo. Athema pulote neli lun aphan ta lundet apot lun ta chetok nangkok. Lapen isi beat alongsi neli arpu entangdetlo pusi hadak ta neliphan ta monit atum rat ta kenang dokok pen alohi malohi chingki pen chenglok dak ta arpu dokok. Lapen ako ha hem sitame neli kaprek kaprek asai hem asai dokok pen apot hadak ta apor nangkok. Pu osomar bacharli aphan ta apor cherapdun nangkok pen apotsi apor abang neli chinghon-o. Lasi non abang ke neli apor chethak laplo. Adap baji 6 pen arni kangsam baji 6 an. Netum la nampi raikom saikhi atum ke ene ke apor ke netum forest department atum ke Deobar avelo, Humbar avelo. Sitame neli abang ke arni kangsam baji 6 an abang ke neli office akam aphansi neli apor chipilo. Office dokok ahut ke lapen ajo baji 9, baji 8 along ke an chopo lapen apor abang ke hem atum pen alom o chingkipo. Lapen pu apor abang ke neli la lun ahin athu apor chipipo baji 2 an. Lapulo. Lapen hem dokok ahut pulote lapu office aphan abang ke nangchibirtapo. Lapen hem asai abang jasemet klem. Lapen hem asai keklem abang neli ning hangpik. Neli abang hedi dopar kukuk pu abang ke pathong olo thap putong putne Karbi atum ke jirpo atum pen kijui tap pu abang neli ning hang-o-e neli. Aphrang pen ning hanghe lapen non abang ke arta ta nangdolo pusi neli ansose ning hanghelo he. Emethang kerengji aphan lapen rat aphan lapu kangthur ponlinji aphan. Lason bai ning hang, lasi apor abang neli chethak-o neli ke. Lapen nahok sitame neliphan baji 12 pen, ajo baji 12 pen baji 2 an abang ke neliphan la lun ketok achatai alongsi nanglongpo. Laso apor abang ke. Ta anerlo an abang ke la un an abang ke hem aphan, lapen pu osomar charli aphan, lapen methang office, methang duty aphan, lahai aphansi neli apor chipilo, lapulo. Nangli lun kapeklang thumiji kachesik lapuson alun do ma? Do. Jir non rat achetai along vanvelang, neli pi ke pi-etlo, la Jinu Ser Production channel alongsi lopo. Hadaksi vangpo. Neli alun ke lo-etlo, hala ke Arleng alun ke kali. Okhomia, Assamese alunsi neli non release pipo. Tangte nangli labangso alun asapso vet bai pot vet setame radio along karjudun arat atum aphan parju-ikji ma? Lundet nang dei. কেনেকৈ লওঁ তোমাৰ মৰম, অ জানৈ আনৰে মৰম এৰি। বুকুতে মৰম আছে, হ'লেও নিজৰ বুলিব নোৱাৰি। তুমি তেনে ক'বা বুলি মই ভবাতো নাছিলো। তোমাৰ খোলা দুচকুৰ মৰম বুকুত ৰাখিছিলো। তুমি কোৱা কথাষাৰেই মোৰ হাঁহিটি ৰাখি ধৰে, মোৰ এই কেঁচা কলিজাতে তোমাৰ মৰম আহি ৰ'লে। মোৰে ছায়া হৈ ৰোৱা না, ময়ো তোমাৰে কোৱা না, ৰাখিছো তোমাৰ বাবে মৰম, আহি উমলিবা। Lahenlo. Arjume isenlo lapen kejutsi alam nang-arju-ik thulang. Lun kelun pen monit aphan kopipi ale do, lapen lun kelun pen ta monsam aphan kopine akerap do ma? Mesen. Laso alam abang ning kingsam-olo. Lun kelun pen ajoksi monsam aphan lapen kopine kachelar mate avarsai kimi do ma? Thedunglo. Mesen. Lapen do, neli kachini ateng ke do. Athema nangli non rat aphansi nangli kopine kepachiniji alam pulote non ke ove chu krok chu pinak pen apot hadak nangli menmen than haihe alam ta nangli lun pen ajok ta nangli than un, ilitum than un. Lapen nangli ilitum kedamji nening hangpiklo, dunlongledet. Hadak ke neli le un-edetlo seme nangli lata lun pen ajok nangli pachini un. Lapen ajok monit aphan aning pangsam un. Lasi lunsepo atum, ongdung atum ke lasonlo, alangtum lele seta, alangtum ase pen ajok pelelo, alun alamthe pen ajok palelo, alanglitum than thekthe sitame, alangtum ase, alun alamthe pen ajoksi halatum aphan pachinilo, lapen rat atum aphan son keheno pusitame halatum rat aphan kepachini-i isi atovar mate achatai ma puta neli ke matha. Lapen laso alam ke ahok pusi neli ta matha. Pi apot ma pulote non sorkar ta lasonlo. Jongsi la-ansi akenang kave pusonte, non example election ke ahut ke pi apotsi lunsepo lunsepi atum aphan phadet mate lun palundet pulote, ongdung arat atum alangtum kedam thekthe adim, alanglitum kelele adim lunsepo pen ajoksi non laso sorkar vanglote kopisi klemji ma lam pen lun pen ajoksi latum rat aphan ahongjai longponpisi rat atum pen halatum kam klem-ilo. Pusi lunsepo atum aphan ke nahok ta lasi ne mo pen mon hejok dan le aphrang ningjelo. Langroi le nahok le li sitame latum najok nahok along le li sachi latum chejelang dun thek ason thak, lun pu ahormu ke lason ahormu. Lasi nahok le lun sitame ajat along ta lun ke akenang ave, ba ladak ke ledamdedetji pu avelo. Nangli ketok abang jongsi nangli jongsi non ke rat aphansi panong tanglo pulote lake rat alongsi dampo. Aji ajat alun sitame rat aphansi damlo, karjuji aphansi damlo, tevoiphit sitame hala kepapho dam abang hedi, non ke rat angkangpi aphan, non ke netum ining chedok alun pusitame, ba non ke amuka itum havar kachingthurji aphan pusitame lake lun pen ta lake penang an monit aphan than pari un. Ongdung api apo atum lo kecharli pu amat pacharli vangret ta do. Lun le kopilo keplangpo, ba lun le konatlo kele dampo, ko-anlo nangkai nangkereng-ipo pu mathadet atum ta do. Labang ke neli lapen kipu pen apot, ongdung a-osomar atum aning akirun ta dokok titi. Lapen kechengsi laso alam kechethan damlo pulote, amethang akai chematha nangji. Je nephan arnam nangkethong kalima kalang ma. Jongsi a-oso si aning hangpik pulote, neteng pulote palun nangji. Lapen lun kelun pen ajok alang akai chelari un. Non je Karbi alun jirni bak lunpo, ubup pulote lake chokchelo henta. Sitame alangli non dak pen dampo aron ateng pensi nangklem pulote non Zubeen Garg asonson. Alangli thilotlo sitame alangli ko-an ne anong chethangkanglo. Lata isilo, isi akhei aphanta kemelo, lapen itum ahavar aphan apirthe aphanta kemelo. Lasi lun kelun ke heno puke neli pudamde mate ove kimi atum aphan reject nangji puke neli pupe. Lun ke lunvek nangji. Jongsi thek pulote lun ke lunvek nangji lapen chipidukvek nangji lapen lun kelun pen ale do. Non Zubeen ason an jongsi cheplangdun pulote alangli pen ajoksi ongdung Assam angkang along ta non kerengdun atum dolo. Alangli isi kelana pon theklonglo. Lapen lason athaksi ilitum jongsi non Zubeen ateng ale un-unde sitame alangli adun an le dun anta itum penang an ehem methang akai chita chingthurpo, ekhei aphan ta ingthurpon unpo, lapen itum koson ho itum pirthe aphan ta itum anong batpon unji pusi neli matha. Lasi lun abang ke aphi kalilo lake kaiketa neli teng pulote neli ke aphrangsi kebilo, lasi lun ke aphrangsi bipon nangji. Bipon ma pulote muhet jong ta ilitum chethanlo, lun pen ajoksi ilitum kele dam un-e adim ta lun pen kelerok titi mati. Lasi neli pai lasi neliphan ephong arjulo, nang lun kelun mon-e, non nang sakuri longle ta, nang methang jongjong apoisa pensi nang ijir along 10,000 de nong jirthongkep lo, ko-anlo nang mathatha pusi pulo he. Amat ne pulo neli pai aphan neli thak eson vet. Eson lam nangphan pute nangning oi lagi ma pai pusi ne pulo he. Amatsi pulo punun pulo he. Amat ne pulo nang political pathu tahai, ba rat pangri bang klem tahai, sitame nang thitanglote arnisi baksi nangphan nangmen klangchotji. Ta nangsopo Prosenjit ke pini pirthe dote ke ase ke kaiketa pirthe doverpo. Kalang, kalang. Pulote nang an susi chet lang bon ne pusi ne pai aphan chipulo he. Lata ne pai aphan eson challenge lo. Me-iksenlo, nangliphan choro parpiklo, nangli sai do-o angbong tame lapuson apor nangkachipi apot, lapen studio along kevang pen nangli methang alam nangkachethan, lapen ason ason alun radio karju kedo-an arat aphan kaparju apot, nangli choklem chodam along an tame Arnam ahirjume pidonang, tangte ilitum chingki chethan ke lapu-an le ington-ik koklonang. Klem me dam me, kardom. Kardom.